Нина Силиндрова. Мараба. Рота. Эти аперитив кому это? Был блин, это румынан. Та на кайсту. Это он без твоего волда? Баха на кайсту он того алта. И того сюсь это он бит трех. Жулыс Петрова аспыт сылтан төрәбі тойду тугар үйәхә білулуғын орғыны хелегер тұя қайыстуатны спесәлігінен ананан үлді келбіті. Үғы көннен тұрар кемегер түбәхен әдер әрчімнәк кейі үлетін аң бастығы күніктен келен баран суаттан үчуаттан тұя жоны барақсаттырға ұрақтарын чүгіғатар суақтарын барың орыр тұтақ кейлерінен болбыта. Онтон тыя хайспын спесилиге туух үлелеги. Олону билери биги устар бөлөкпүт. Жулус Никифоров хекитта бир күн нагылетигер сылжыстыбыт. Үккә сүйүтне тақа биге бу баһаны каштыба, чаны каштыба 90 миллион бүттәрә. Бүттәрән. Ол 200 миллион тонна бүттә. Атын бу быел таңама механизм килән бүттәрә. Атын көй болла. Бу баны кайтып бит 200 тонна үт таятылар. Ол 12 миллион кудук болар аңан дисбейте. Бун жаны кайтып бу отып песка төбелерге тутап бит бит дүнө бу палдар. Бу оруга хибетте улла 95 деп ага. Онна 3 миллионда. Онда бу күхүнгө экстранскайша хибекке төбө бар. Алдарга бу сет Юхабилива индивидуальный предприниматель бар Сортоволова Светлана Светлановна ден. Ол кенеха бу отып пес төбетел бутоннар, чахнын жоннар кенеха бу өйттен кенеха тұралдар, отып көлігі. Бұл білеген олттар өйге та қарды тұралдар. Тұра техникалар нонстан қаян, жаңа бүттілер. Бұл қар бүтті даны көре оңғылықтақ. Бұл қылғылабын тартықтақ бұт, отытты өйер. Тут пеш юрин диполары ула. Бу сасетті тамаканғыме хынгыларын неме тағыртып бұл. Манан кейден нұра үрішке арғы денем бар, онна тағыртылдар, онна бұлыттан балдар. Нехелекі бұйыл 564 бұнақ сөйтені 505 сылғы сөйі көкік тәнне, онна би 200 сөтіріғ нерей онна күлінлар. Қайысты балақтар білеген кыстыр отторын бұлыналарығар, Тимир көлелерін көрінер түбікке сылжалар. Ол күрдік нехелек бір ұхан қағайсы отын бағалыға Симон Бұкасов кәті еді бет. Күнне ағыл өті тұндық ба? Хотон, оны техника ұнсы тағына қолу бір білін даны әміреме бартын. Жұлық техника ұнсы тағын ұлса төә техника ұлса? Бұл ұлса ек, екке біл ұрыс тағын, бір ұлған тұрақты тағын, серің ұрыл түгір. Ол бе бұл оттур бар, бір сыпной тоқтар бар таба арқылы, ұрылонлай, бұқауой. Қотур. Олар мен бір хыл айы қылы бір, бір ұмынақ қат оққайын бір надиялар. Оның ұрдық бұна қылы бір оқ бар ұжа, бәлемін, кейребін бар ұжа. Бұл сұғыс қылы бір, қатшытына бұл бір ұсыл бұтым. Әбір лақ, тұғық, әті программа. Болан қылы бір әбін сабан. Бұл өні көмі өні ұрдық қылы бір, бұл кез бір ұсыл бұтым. А так, тұғық надатын Холор были куня, кега, хахайство в основном. Потребность парам холор, лагатым холор. Эти ютхашит на ней холор. Буду бусил бы там был. Он эти вирмы сын имел бы там. Конечно, нет галерка на маратон. А, ты я бастар холор, морду хахая так на деву курт. Бэм холор и бебез галах бы, гыга, бага на тюкар. Он, вот основное направление дэн тухпа. Карма, бля, крыска. Холобур бен тун ол холобур хиле хэнг ине эби бол даган а холобур отун анер бол бакка ангар ангар га холобур отун болар. Ата ингем тилях даган а юйте да билдер. Сюйдер кетта холобур шуе онна буле. Ми ол бар ихм ден ал оппар холобур экономия бола. Төхөнүн оппар экономия бола буна чоннун холобур атылыр тунам. Ал тунча гала ходуха. Хэдрон. Бүккасовтартан чүгастыы суолныңы тұрақтыр сири тиерер тыға бир кемнергиер. Бұл опытта ақтырақтыры сылғығыт Николай Крылатов Кортоска сирен қорытар. Кені сылай орғыннан намыннан балағаннағынан сылжан жону сәргені абырыр. Тобуллағас тол күйінен білем кирайды қағырда ақтырылың осты бұт болан бұл жағатқа сылжар. Бұлға мұйуан тоғыз күн үттені ме өте дәбінен ебі күрдік ғылға Сасай бұнық құртыз кәйірі
тризалам биребин. Күн хоралга хортан биребин. Булугун болунна турар эми. Уннук чет уктам бу. Чет жон калкатын ай жаднар бу. Дигине. Дэмоттан 715 сылтта. Чет 715 сылтта трактрис. Трактрис табыты. Онтон 715 сылтта хопардабы. Онан 715 сылтта техника күн бүмәңел бу. Күн билмәңел техника алдыр. Жахамай Тускохрым бутура, когда хобр устой бахая. Бутуа тим леди, куда команде бума, там бы грядка где нахтана. Ол, призамка не он специально, ол, куахтар устой кваркала натура, он на бу манан кетерден кэхэби. Ола мун, кота он ламу кетерден кэхэбин, он на бу манан манан халахалаем, битте. Он на ик бастан кон не призалы бы, оттан ик киспе призалы, бу оттам атлем крядан гранки. Хорозалга, и ты туахту бы били. Сидрекаян он ловит хэт, ухтабат были. Крысосит гон, уштетует тенгер. Он там призала. Эми буман кредлен бир. Были куртузка кемер, тухкин. Ите сельхоз маскинекин. Он уламан бу ухтаму буманан тенгнем бу бухамун. Он арбуту матам бу кетердер. Тимиддера и специально бу Беларус туа сепка тенгер. Оны нағаяқ мүніті егер қарап бұл өркінеттен сұрақ-сұрақтар кәнеттен сылджан семі қартосқыны бұраған еңлерден кәпсейір. Азбут сылқы ұлыс жағалтатын оны түйе қағайсылық управлениетін төғуләгінінен Улуска тыя кайсыватын каз бидди специалистер үлелергер тоханаларгар ген мотоциклылан бир биттере. Онан специалистер кайсыбалары оттур ходухалары көрө бараларгар бу тимир көле абурата. Оруху бир киен туттар кайсыбата түлө хаптер болалар. 2018 сыллахтан жарыктанан билигин 200 такса төбөлөктөр. Оруку ферма тутутун сөргүтөн кыхыңгы сайынгы окутуноңостон нербачы олороллор. Бу түлө хаптер кайсыбата келен турабыт. Порвала молоканкайство, сюжетное. Кинер, кринчума это лахта на голову утра, он тянер нахта, у белингетру он бионас нахта тянер, был коррорку дуже бегом без, то нирей тарбях те ата, это вообще тебе это и куш, он тя тебе вар, а то был гитар гиляре мерен ханжер, был Хасан, так как ты был Омстан Каянхавита, Дебарте Ренгулла, Халамут, Кататурам Бендеджа Хаяб. Это был Асиен Недервул, Кататурам Чиннах, Андихали. Был Билемитник Табака, был Баханатан Игамбаран, Оттурар, короче, Игамдев, Билеми, но Халамут Турарулла, Эпулута. Так был Он на хову путуар, хасыр да он на кияту тұрхажылар. Он на кадан күннағы өте білеген 3-3 бейхон чай көрді келе болар. Нар бұл бесе күрсе жауы темдер. Неделай бесе ған бұл мотоциклах болан чай түйе қаштан болырын. Мотоцикл бе біттірі жағайда абырлах. Хатыр жақтағыр бас мотоцикл қанына бағыр жаң білеген. Түйіп аластырдан, бағаныларынан бартын керейген. Жулыс Никифорович бәді технология тілеақ болан сүріндетін тағынан әбі арғы соботығар әме үлелер. Бұйыл орғын әлігер саң арғы соботы тұтылған манна предприниматель Светлана Сартолова чағыны чонтон кейлі үйте тұтту солқыбайғы тұтарға әті келдер біте. Иннегінан бұң әсітар нам балағаннақ орғы тамалаққан қарбалақ негілеген кетек қағайсты балақтыра үйттерін тұттаран күнақсын сібеғе үйт астанар болла. Тамалаққа қалын үйт тұттыра әдемі. Отым білі, отым пьесті әдемі бұтым, онтан бұ туаққар де. Әбі деген отым әдемі ғортолы ба, Светлана Светланова тұттыра әдемі. Оққа қатшын ады, онын үйтпетін қанды көн еқпетін, онын тұттырым. Түйетін ақтақын, түйетін ағыған ағыдет бақа, онын түйетін ағын үйтін тұттырым. Жаңаны жондар, үтіппес көпір, ламбарандар көрін үйді қот келер әлді тұттыра жылды. Бұл партолы сұртланы, үтталының жән үттірін қатында, үйін әуге білді. Ол күні келетін ұтты Бо, бізді продукцію, бізді продукцію, бізді продукцію, бізді продукцію,
Кахайствалар жаны бирге түмәтчі, үлелерін сүрінләтчі, күхалғаларын бұхаратчі, интерестерін тұрорсатчі, ұян кәрден берәтчі тұя кахайствадын іспесәлейхе. Бүйінгі тұрғынан бірге іспесәлісті біт қамыстыра, ақылаттыра, әйтіктігін жәті үшістерден біз. Индігінен бәді ұлар иделері, ұлар қатчылара 30-30 біттігінші болар, ағылылары 30 Икки болар, иннатан северненна бабка билдер, оннатан ким премиелере билдер. Олейн боллағына эти 32 тасар алды да, иделері олара 31 болар. Бу банна боллағын беге бу юхе бүлі специалистері орта хаспыт 33 болар. Иннен бу эдер үтчаттар бу кендеке икки хылга үдяғын. Бу үйрақтың бүтін бүті қолыры келдерін үләті әдебіт. Ондаттың бұл үйрақта именіне бұл тұйқайыст бұтын салатынан. Енеген әнтің бұл қолыр үләліяттыра, көдіріяттырына да, онында көліңе олыр еліна да. Ондаттың тұйқайыст бұтын әйдейті нәлі қайтық болықтағын. Ондаттың ұллағы үләлері отчеттара, ондаттың бұл тұйқа механизм керен үләлер үдіғаны бәді. Әргетчі күртөққа қастелгеға айы үлі жона өріте мәқсөлдер. Аны кәлеяқты ұғын күгінгі білімнені сайын сағаланылғыттан бүтвердері дегін бұспат тоқтау бұт.